Mudah-mudahan dengan selawat kita, kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita boleh dikata keluar dari persoalan atau masalah atau ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu meniro kira-kira de'pa na normal pada mabiasae. Tapi alhamdulillah, insya Allah, magi-magi Puang Allah Ta'ala napalennyeni iya engkaewe mancaji ujian ri sesena atanna. Dan bertepatan pula, tidak lama lagi kita akan memperingati 17 Agustus. Tentunya ini kita peringati untuk mengisi kemerdekaan. Iyako melo inawa-nawai sining tomatoa malebbi engkae hadere, perang yang dulu, ya, orang Indonesia melawan dengan Belanda, dengan penjajah, itu dianggap luar biasa. Sama ketika Nabi terjadi perang Badar, perang yang dianggap besar. Tapi begitu Nabi kembali dari perang Badar, yang korbannya banyak di antara mereka adalah penghafal Al-Quran. Tapi begitu Nabi kembali menyampaikan pada sahabat, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Ya. Kami katanya ini kembali dari jihad kecil menuju jihad yang besar. Ya, jadi perang Badar yang dianggap besar, justru Nabi mengatakan itu adalah jihad yang kecil. Ada jihad besar yang kita hadapi. Apa itu? Adalah jihadun nafas. Mewa iyaro napessue. Iya. Sekarang ini hadirin dirahmati Allah. Dengan wabah ini, weddikki makkeda termasuk masalah musuh besar. Ya, mudah-mudahan kita dikeluarkan dari ini, tapi kita tetap menghadapi musuh yang paling besar. Ya, termasuk apa yang saya maksud di sini, nasengnge lo malebbina Nabitta adalah jihad nafsu. Ya, olehnya itu, menghadapi persoalan-persoalan seperti ini, Bapak Ibu, sining tomatoa malebbi engkae hadere, saya yakin dan percaya, insya Allah, kembali kepada konsep Islam, menghadapi masalah dengan cara perbanyak istighfar. Astagfirullah. Ya. Wedding jaji Puang Allah Ta'ala napanonno iya wabaewe, ya, wabah secara mendunia. Oleh karena mega to takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Nah, olehnya kita yang hadir pada kesempatan ini, mari kita bagaimana mencegah ini, ya, dengan memperbanyak membaca astagfirullah. Itu bahkan ri Puang Allah Ta'ala. Atas salata ri Puang Allah Ta'ala, perbanyak membaca astagfirullah. Saya yakin dan percaya dengan masalah yang Allah berikan ini, dengan memperbanyak membaca astagfirullah, fa insya Allah napassuki Puang Allah Ta'ala. Ya, ipawege tobata. Ya. Ya. Ada tobat dengan memperbanyak membaca astagfirullah. Ada orang tobat dengan menyesali perbuatannya. Ya, seperti yang terjadi pada diri Nabi Adam alaihissalam, begitu dia tobat menyesali, terus dia membaca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. Ya Tuhan kami, Rabbana zalamna. Ya. Sungguhnya kami ini menzalimi diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, dan jika Engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, dan tidak merahmati kami, iyana tania addampetta Puang, pammaseta. pammaseta, Puang, lanakunanna minal khasirin, mancajiki tu tau rugi loppo. Nasessa alena ro hadirin rahmati Allah, alena Nabi Adam alaihissalam. Ya. Makkutoni di hadirin dirahmati Allah. Kita tobat kepada Allah dengan memperbanyak membaca astagfirullah. Allah keluarkan dari sekian banyak masalah. Makkeda Nabitta na haddise'e, "Man aktsara minal istighfar." Siapa yang memperbanyak membaca astagfirullah, ja'alallahu min kulli hammin faraja. Napassuki Puang Allah Ta'ala dari kegalauan, dari masalah. Jadi, ko engka masalahta, insya Allah. Ya. Lakukan ini, perbanyak membaca astagfirullah. Ya. Jadi itu astagfirullah bukan sekedar untuk bacaan tobat, minta ampun kepada Allah. Ya. Apalagi bennengngi iyaro astagfirullah sebagai tobat karena dosa. Ali malebbi'na Nabitta, toba'na minimal tabbekke 100. Naengkaga dosana Nabitta? De'gaga dosana Nabitta. Ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Yaddampengi dosana Nabitta, mappura laloi sibawa mangoloe. Tapi kenapa Nabi memperbanyak membaca astagfirullah? Ya. Bahkan Nabi mengatakan, "Wallahi, demi Allah, inni astaghfiru wa atubu ilaih." Iya nasa de upaja toba melo dampa ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata Bapak yang hadir, istighfar ini bukan hanya sebagai bacaan atau bentuk tobat kepada Allah minta ampun, tapi di sisi lain banyak hikmah, banyak berkah istighfar itu. Termasuk min kulli hammin faraja. Napassuki Puang Allah Ta'ala pole masalae. Itu. Ini kan masalah besar ini yang kita hadapi. Ya. Yakin nggak makkeda engka maneng tu masalahta? Iye. Cocok nasengngi pangoto terre e, pada lengngi lasae. Ya. Katu terruki ko lafe-lafeni monri. Ya, sempat saya mappikkiri ka witana ubaciro pas yolono toe. Monrina wonroi. Kada pada lengngi lasae, nakku cocok ladai. Iya. Nah, bangsanana ero cocok ro mancaji dakwah iyaro. Iya ko makkeda lima kali janda, iyaro wita bega to janda-janda taruki. Itu. Saya yakin semua orang punya masalah. Ada orang masalahnya dengan suaminya. Magi de namelo massempajang. Itu kan masalah, Pak. Engka to tau rajing indo, rajing ambo, anakna penuh dengan masalah. Kenapa? De namelo massempajang. Engka to kasi ro benena rajing massafari. Engka lakkena rajing maddomeng. Masalah juga ini. Ya kan? Engka toro kasi masalahna okko anakna, engka toro masalahna okko warang-parang dan sebagainya. Ini kan semua punya masalah. Tapi insya Allah malam ini, ketika kita punya banyak masalah, obatilah dengan apa? Perbanyak membaca astagfirullah. Aja na talo sappa lagi ini konsep Al-Quran ini. Jangan mengatasi masalah, ya, justru membuat masalah. Ya, tapi atasi masalah, tambah masalah. Bukan pegadaian. Apa itu? Astagfirullah. Kasi aga tabaca astagfirullah. Ya, kalau perlu, yaringi wettu minimal tabbekka 100. Iya. Iya, ko engka masalahta na Puang Allah Ta'ala melo selesaikan, yakin dan percaya. Tidak ada yang bisa menghalangi. Tidak ada yang bisa menghalangi. Dan ini Nabi yang mengatakan, "Wa min kulli dikin makhraja." Allah keluarkan dari yang sempit menjadi luas. Macipi-cipi pakkalinotta, insya Allah. Apalagi makkukkue coronai. Mega kasi jama-jama de najaji. Tapi insya Allah, dengan astagfirullah, Allah keluarkan dari yang sempit menuju yang luas. Napasegedaki Puang Allah Ta'ala. Iya. Lebih hebat lagi orang yang memperbanyak membaca astagfirullah. Bukan hanya min kulli dikin makhraja, tapi wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib. Narengngi dalle tenrisa'na-sa'na Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Iya. Iyatu ko Puang Allah Ta'ala janciki dalle, temmaga-maga mutappangka puli bawang iro gagairo. Maderri na Manre bawang dui iye tauwe. Mai tappa engka bawang nulle dalle diseng-seng. Itulah pengaturan Allah. Kenapa kita memperbanyak membaca astagfirullah? Kembali lagi saya katakan, semua kita ini punya masalah. Ya, ada orang punya masalah, degaga ana oroanena, makkunrai mammessa, masalah to ero. Engka to tau oroane mammessa ering, engka to ro tellung rupa yaringi. Engka to oroane, engka to makkunrai, engka to pallawangenna. Masalah to iyaro. Engka to tau de sisa ga yaringi. Itu, ini kan semua masalah. Tapi insya Allah kita obati dengan astagfirullah. Iya. Ada di antara kita punya utang, wedding satu jaji nangi meloki semaja tapi de pakasi gaga. Iyaro to yunre minrang nasedeng katopa. Itu kan selesai masalah juga itu. Itu tanpa dilunasi, tapi yang bersangkutan nasedang katopa, katopa dalleta, aga migurangi. Itu. Pangkatu tu passing, wah, di paninde boleh macai. Ya. Ini yang pertama. Yang kedua, menghadapi masalah ini, Allah sudah memberikan juga pembelajaran dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Pancajiwi pattulung ri sesemu asabbarakengnge nennia sempajangnge. Ih, maka jikanjai. Iya ko iya dua yulle makkatenni massa to, insya Allah. Sabbara, sempajang. Allah keluarkan dari masalah ini. Yakingnga de tu napada darekena tau de nassempajang sibawa to massempajang. Yakin dan percaya. Iya to nakennai masalah nasaba passempajangngi. Tennangngi pappeneddinna nasaba tuli napalisu ku Puang Allah Ta'ala. Magi napalisu ku Puang Allah Ta'ala, nasaba tuli nabaca iro tungke-tungke massempajang, nabaca iro pura takabbere, Allahu Akbar, dia baca doa iftitah. Dalam doa iftitah itu apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sitongeng-tongenna sempajakku Puang, pakkasiwiakku Puang, hidupku ya Allah, matiku ya Allah, segalanya serahkan kepada Allah. Selesai. Itu. Pura maneng naatoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tenang. Saya teringat ketika diundang saya ke Parepare memberikan takziah. Sebelum saya takziah, saya cerita dengan yang bersangkutan yang kena musibah ini. Makkeda iyaro iya anakku, Ustaz, wettunna tugas okko rumah sakit tipe C, selalu bapaknya yang bonceng setiap pagi. Tuli bapakna gandengi, ele-ele. Magi nappanna naseng kasi, de sisa-sisa nasempa ambo'na, bapakna. De sisa nasempa bapakna. Pada akhirnya naik ojek dari rumah ke rumah sakit. Apa yang terjadi? Nappanna to mangojek iantara, pada akhirnya kecelakaan dan meninggal dunia anaknya. Apa yang terjadi? Melo itikkang iye pangojek e. Itu. Melo ditikkang iro pangojek ero. Aga nasengi orang tua yang bersangkutan ini, yang berduka ini, aja kasi mutikkangi. Makkoiro nasero aturu'na Puang Allah Ta'ala. Itu. Makkoiro naseng aturu'na Puang Allah Ta'ala, apa magi? Ele-ele iantara okko bapakna, magi nappana degaga kesempatanna bapakna, pada akhirnya diantar oleh ojek, okko tona kecelakaan. Anaknya masih cewek meninggal dunia karena kecelakaan. Maka ini dirahmati Allah. Dia yakin bahwa ini semuanya adalah pengaturan Allah. Nah, mabbarakka iro inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Usaraka maneng ko Puang Allah Ta'ala. Aja kasi mutikkang itu pangojek aja. Ko wedding naseng uwaja kasi aja taterungkui. De nattungkai. Ya. Jadi itu sempajangnge luar biasa barakka'na. Ya. Pabbura maloppo itu sempajang itu. Iya. Engka ri pallawangetta melo jokka salai kampongnge, laoka gaji, de gaji, laoka gaji, de gaji. Kadang bingung kita. Insya Allah, lari ke salat. Istikharah. Memilih antara dua. Insya Allah, nariki petunjuk Puang Allah Ta'ala. Terkadang barakka'na tu perlu doangnge, barakka'na sempajangnge, mungkin saja kita tidak senang dengan yang Allah berikan, tapi itulah yang terbaik. Ternyata lama kemudian napirissa makkeda, "Oh, iyana pole hikmahna." Itu iruntu. Ya. Jadi, insya Allah, sempajatta jadikan penolong. Ya, begitu pula dengan bersabar. Malah napatonriolo Puang Allah Ta'ala sabbara'e, nappa sempajangnge. Ya, para nabi itu mereka sukses karena diawali dengan kesabaran. Nabiullah sukses karena mereka bersabar menghadapi tantangan. Kita semua yang hadir ini, insya Allah ada tantangan, kita bersabar, kembalikan kepada Allah, perbanyak istighfar, laksanakan salat. Insya Allah. Iya, pada tassila-sila ji makkukkuewe. Artinya itu tassila-sileng, sebab ketu manuntut di televisi, rita siro corona si, wenni-wenni corona. Menurut tona idi cakkuru baki nataro. Nataro corona. Walaupun informasi simpang siur ini dirahmati Allah, tapi engka ro perasaan takut. Ya, kalaupun ada yang merasa bahwa ini tidak ada, ya tetaplah mengikuti aturan protokol kesehatan. Ya, insya Allah, ya, kita akan dikeluarkan dari masalah ini. Jadi, sempajangnge, kembali lagi saya sampaikan, itu luar biasa nilainya dalam hidup ini. Selain itu, Bapak Ibu yang hadir, menghadapi masalah ini selain perbanyak astagfirullah, yang kedua, insya Allah salat. Aja na sempajang lima waktu bawang. Coba perbanyak salat-salat lain. Kalau kita yang rajin safari, kira-kira ko mabbicara sempajang tauwe, ai, nulle ji tisseng mani pagau ero sempajangnge. Wedding jaji bahasanana, biasa ro engka lo massafari, de nisseng mattahajud e. Begitu dia aktif di safari, naisseng manenni. Malani napagguru lakkainna. Pekko ji mattahajud te, aga ji cakku massafari, engkalingai. Naiya pagguru ko. Toh, pagguru lakkainna. Atau kena pagguru benena, are kena pagguru bali bolana. Iya biasa engkalinga makko na pagguru tai. Itu. Ya. Megani tu sempajang wedding tapagau. Sempajang tahajud, sempajang duha, sempajang witri. Itu. Jadi, aja na sempajang lima waktu bawang, tapi coba laksanakan sholat-sholat sunnah yang lain. Kalau ada di antara kita sampai sekarang belum sholat sunnah duha, taniakangngi mappammula baja. Itu ji na tammita tu. Dua rakaat, empat rakaat, enam rakaat, delapan rakaat. Metta memang gosip e. Itu. Bagi yang pemula, coba dua rakaat dulu. Iya ko tapakanjaki bateta, jamai dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat setiap hari. Pada akhirnya nanti Anda mau tambah. Wah, makanja ji pale ko tu madduha. Gangkanna naruntu barakka'na duha e, ciani paja jamai, masare ko nallai, alena napodangi tauwe. Ko taruntu ni tu nyamanna kanja'na, insya Allah. Jae lagi ko runtu nyamanna, siapa aja tauwe. Padahal ko madeceng. Makanya laksanakan dulu. Ya, coba niatkan dalam hati. Yang sampai sekarang de'pa nassempajang duha, taniatkan nanti ta. Insya Allah. Ya Allah, ingatkan saya besok dan berikan petunjuk dan kemauan untuk melaksanakan salat duha. Tania-niakan ko de'pa, ko de'pa tulle pagaui, niakan mu jolo. Itu, kalau sudah ada niat, berarti sudah ada kemauan. Mudah-mudahan dengan niat ini Allah memberikan hidayah. Ya. Nasaba itu pammasena Puang Allah Ta'ala, engka to iyare pammase ningngerangi, tapi terkadang de'pi ga pammase meloi pagaui. Ningerasa tapi de' pa nulle pagau'i, matana sedding nakka. Turi engka gali-galinna. Engka to iyena pamase ningerranni, napagau'ni, tapi de'pi ga pamase nulle pannennungengngi. Ya, mapella si najama si. Takko-takko cedde nasai baja pasi. Eta? Tapi insya Allah engkana tu. Jadi saya kembali sampaikan, tapakanjaki niatta. Aja na makkeda bawang niat massempajang, niat melo massempajang. Pada ko sempajang subuh seumpamanya. Ko engka mopa sisellakku mareddi nasedding napagau isengnge sempajang subuh, niat-niakeng ko meloki matinro. Lo masigi masuk saya sini. Taniakeng ko meloki matinro. Ya. Ini. Yang terakhir, insya Allah menghadapi masalah ini, mari kita perbanyak infak, sedekah. Makkedai Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Satu. Yang kedua, as-sadaqah tadfa'ul bala. Iyatu sidekkae nakka abalae. Nabentengi abalae, nabentengi lasae, nabentengi penyakit. Kalau ada lagi yang berpenyakitan, insya Allah, makkeda si Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Puraiwi lasammu nasibawai sidekka. Iyai makanja aja na to malasa pa nappaki sigerusu massidekka. Ya. Iya makanja sedekah. Itu. Ayo tamangingi massidekka. Kalau perlu Bapak yang hadir, jangan lewatkan celengan tamu bersedekah. Ya, 1000 togi, 2000 togi. Bahkan kalau pesannya Syekh Ali Jabir itu, sedekah subuh, de' nassu pole masigi, ko na pura massidekka. Mata 2000 mi. Passadiaminni ko wenni wi kada iyo bawai. Ko de'gaga 2000, Ustaz, mo 5000 tama to. Aja takkeda, de'gaga 2000 baja pasi. 5000 makanja mato. Ada juga, tania to si ko masigi nataro. Oh, ko bolana. Ijina pole masigi e, meni jokka lo mabbalu, patami sidekkana koro. Okko bolana taro. Pura matu ero, angkana millau passidekka, na berapa meni ero? De' nokkai. Makkeda mani engka tu ustaz e, de' bisa kesesa na tu. Kacucu.